account we sanchi oba etu noone ekero igabana yango decide nkiaro corandons nchenga batebinga ki kre ward nko bandi 39 million lakini kibesechi tali numoko iranka kibesechi nese budget kiboswa moisonde nkaimuka ngatenga ki paradiso ongasire ande no montomia gavana enya gitali yogembe ngwaje toro nkanyora bangire 25 butuko bakonyora abantu gavana ngakwanya tunya gitali ngateba nembe ga kito enya gitali president ekreya chitega iga nganyitenza president enya gitali yogembo ga kintu bwatwesa chisene tulike jaganda simba. You look for money, go kubeka na nche nkubekere. Na decide kuli milioni 100 na abekere sinyakitali yogembo. Eko na abeka milioni 100 bono president nda ito kunye boto bora nere mudenga na abeka itemia gaki na yota ako ngemia. Aya emonta noira on the president wedre minister mbate bana balungu beka bara 100 million echia necho chimo ole kera tuwe e budget abantu bami onye muroche segia ansira matukaya bwangoya mpaka aba MCAs nga industrial park ere bomachoge bora Tongel to avec les 250 million resekinchio last month you all could say budget ba denga ya simbo ire binto bumachoge na bubas ba ngai ni ringa mpaka na ile chinyomba bubas enda mwamwe gatigati y'abantu bakora mwakirite kura mereko father ndagete ngo sabe Motunyura sama na musabire ndamwamwe toro sentunye kore especially abarai moko barange tubasabire bakole weke mira toro sem mbache moyo batie ndamwamu babwa mo wanje boy abantu bami ntoto yantebe chi engineer na engineer kuromo chyo ebande nga chipara tubwate bisimechire 2,000 kilometers. Emyaka 10 amara baba abe kire kipara kiri 10 billion. Baba ndenga governor kipara eki onyendi tu abigite na karami agake. Kibese kina bocyango isa. Na kanile na atebreiga. Contractor ntoko twara contractor mpaka anaba form 4. E contractor to kwenda na rasbe nyare enyare konyara chinguru chokros kipara chons. We must deliver. There is no shortcut.